Blung hlâo kâo kơkuh bơni kơ abih bang ƀing ayŏng adơi anai kâo kuai čư̆ grông. Hlăk anai kâo yă grông anai rai, čư̆ grông anai kâo kuai rah. Anai dơ̆ng glan, či nao pơ Đức Cơ laih anŭn huyện Chư Prông. Trŭn nao pơ đung anai plei A, laih anŭn trŭn nao pơ adih dơ̆ng anŭn xã Bô Kan. Anai jing cà phê, ƀing tiu, plei Ring, plei A. Lăng ƀing cà phê hiam biă mă, prŏng, prŏng tơ̆t. Anai ƀiă kơruh pơ xã Bô Kan ñu anai. Ƀing điện quạt yŏ. Anai kơruh pơ ia juh tal anai. Hiam mơak biă mă ia anai. Ding anih yang ngui dih. Anai pơđung anai, anai ƀing yang kamo, ƀing ia rô anai pơđung dih. Anai, anai. Anai, năng anai. Sa kơ anai kâo thâo tah. Ƀing Anai jing kơruh pơ ia juh tal yơh. Anai ƀing kơđun nao pơđung dih. Nao kuai pơđung dih. Hiam mơak biă mă. Pơđung anai. Anai, anai, anai. Ơ, anai, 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 anai. Ia anai čah tơmŭt. Kare jŏ. Kare jŏ. Anai, ia juh tal. Gre tal, gre, ia juh tal. Gre. Gre, gre ñu anai juh tal. Yơh ñu krah mă ta. Hiam mơak biă. Ia anai, ƀing ayŏng adơi ta, tơdah kiăng kơ ngă MV, ƀôdah ngă hiam pă pă. Ƀing ta đơi ngui pơ anai, lăm mơ̆ tơm gra, pa hlai. Đơi ngui pơ anai anai mơak. Rơlik. Anai, anai, kơ anai. Yang ren, ren anai, anai. Ui. Anai gru kơ.